Khatna Korin bung 13 chang 1-a inthokin. Mihriem ṭawnghai le vantirko ṭawnghaiin thu hril lang khawm, hmangaina ka nei si naw chun, dar inri mei mei amanih, dar benthek inri mei mei amanih lo ning ka tih. Chun, thu hril theina neiin, thuruk po po le hrietna po po hre vawng lang khawm, tlang sawn theina khawp hiel ring famkim nei lang khawm, hmangaina ka nei si naw chun, iengkhawm ni naw ning. Chun, mi rimsihai chawmna dingin ka sum po po khawm pe vawng lang, ka taksa khawm kang dingin inpe lang, hmangaina ka nei si naw chun, ka ta dingin iengkhawm ṭhahnem naw nih. Hmangaina chu a daw thei a, ngil a nei a, hmangainain a it thik naw a, hmangaina ama le ama an pak ngai naw a, a uong naw a, a chang mawi naw ngai naw a, mani hma a siel naw a, a lunginsen nuom naw a, suol tienga a ngaituo naw a, fel nawna a lawm naw a, thutak ruok chu a lawmpui hlak. Iengkim a tuor hram hram a, iengkim a ring a, iengkim a beisei a, iengkim a tuor suo hlak. Hmangaina hi iengtik khawm bo naw ni a, amiruokchu thu hrilna dam hi um sienla khawm sukban a ning a tih. Ṭawng hriet lohai khat dam hi um sien khawm la mang a tih. Hrietna hi um sien khawm sukban la ning a tih. A kim loin ei hriet a, a kim loin thu ei hril bawk hlak a nih. A famkim a hung tlung pha ruok chun a kim naw hi ban ni tang a tih. Ka naupang laiin naupang angin ka ṭawng a, naupang hrietin ka hriet a, naupang ngaituo angin ka ngaituo hlak. Tuta ka hung puitling hnung hin naupang thaw dan chu ka ban ta. Tuhin chu hlim ena ei hmu rei rui a nih. Chu chu pha ruok chun inhmatuo in ni tang a tih. Tuhin chu a kim loin ei hriet a, chu pha ruok chun hriet kim ka ni ang bawk hin hre kim tang ka tih. Chuongchun hienghai pathum, ringna dam, hmangaina dam, beiseina dam hi um zing a tih. Chun a hi poa a ropui tak chu hmangaina hi a nih.